Fórum Organizasaun Não Governamentál Timor-Leste, FONTIL, konsidera ahi ne'ebé kontinua mate-lakan iha territóriu nasionál ne'e la'ós kulpa Prezidente RDTLP nian. Diretór Ezekutivu FONTIL, Valentim da Costa Pinto, hato'o informasaun ne'e ba jornalista Timor Post, sesta-feira, loron 14 fulan Fevereiru ne'e, iha nia knaar fatin Caicoli, Dili. Tuir nia, ahi mate-lakan iha territóriu nasionál ne'e la'ós sala husi Prezidente RDTLP. Tanba mezmu ke governu troka tun sa'e Prezidente RDTL, mós ahi sei kontinua mate-lakan, bainhira ekipamentu la kompletu. Tanba ne'e, nia parte husu ba governu, liuhusi Ministériu Obras Públiku, atu toma atensaun ba ahi mate-lakan ne'e, tenke prepara ekipamentu ou fasilidade ne'ebé kompletu ba funsionáriu sira ne'ebé mak servisu iha terrenu. Ne'e mak tenke halo. Tanba karik iha liña balu ne'ebé kotu, eletrisidade mate, mas ekipamentu ne'ebé ke atu ajuda ema sira atu halo intervensaun, mungkin la to'o, ida-ne'e labele halo. Ida-ne'e mak halo eletrisidade mate-lakan ne'e. Ne'e ha'u hanoin kona-ba ekipamentu ba protesaun ba servisu ne'e importante tebes. Tanba sira halo relasaun ho fiu, ne'ebé ke kona iha buat ruma sirkuitu, ne'e sira-nia vida mós ita la salva. Sin, entaun, ne'e tenke haree didi'ak ida-ne'e, inklui mós haforsa sistema kontrolu ba liña de eletrisidade sira. I liña sira ne'ebé ke sentrál. Sin. Para ne'ebé ke kuandu iha tempu sira hanesan mudansa iha klima, udan ka buat ruma sira hanesan ne'e, ita bele iha kondisaun natoon para bele halo intervensaun rápida, no labele afeta ba ahi ne'ebé mate ho oras barak nia laran. La, ha'u hanoin ne'e, troka ne'e mós la'ós solusaun di'ak. Oke. Mai ami ne'e, parlamentu é tendénsias polítikas demais. Ko'alia mak ne'e troka tun, troka sa'e, mas ida-ne'e mak solusaun. Ne'e tenke énfaze ba ministériu ne'e para tenke hadi'a sistema laran. Limitasaun sira ne'ebé ekipa servisu hasoru ne'e, invés tenke hadi'a kompleta ida-ne'e, tau osan ne'ebé natoon para sira bele hadi'a, no bele asegura sira-nia komportamentu servisu, la'ós troka. Troka ne'e, mak ne'e troka ne'e, ne'e troka mas, i governasaun sei troka mai, líder sei troka mai, mas ahi ne'e mate-lakan nafatin, ne'e kontinua. Jadi, ami hanoin katak la'ós troka ne'e mak be solusaun, mas kompleta sira-nia limitasaun sira interna, apoiu sira ba ekipa servisu task force ne'e tenke tau, para sira bele asegura didi'ak sira-nia servisu iha terrenu ne'e bele la'o di'ak. La'ós troka. Ne'e. Mungkin be akompañamentu parlamentu sira mós labele ko'alia de'it imi fukun bele halo vizita ba be servisu RDTL nian hodi haree tanba sá mak ida-ne'e akontese, la'ós ko'alia de'it imi fukun ba be kion-kion la para. Ne'e. Aleinde ne'e, nia mós husu ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál labele kestiona de'it, maibé tenke buka solusaun oinsá mak bele rezolve problema ahi mate-lakan ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.